Pole magnetyczne to jest energia. Indukcja do kwadratu pola magnetycznego to jest energia i w pewnych warunkach to pole może anihilować. No i to pole napędza materię w koronie słonecznej, ona jest wyrzucana jak z armaty i w postaci takich blobów na magnetycznej plazmy i te bloby magnetycznej plazmy pędzą sobie w ośrodku międzyplanetarnym. Jeżeli ta armata jest skierowana w stronę Ziemi, no to taki blob trafia w naszą planetę, generując różne zaburzenia geomagnetyczne.